Hnub no ces yuav los mus tsev lawm. Nyob tau ib lub as thiv no ces nco poj niam dhau lawm, nyob tsis tau ntxiv lawm na. Los mus saib vaj saib tsev, los cuag poj niam ib hmo tso, tag kis mam rov qab khiav tuaj dua na. Sab no ces sab Phoo Xab Vam na cov phooj ywg. No ces yog txoj kev tsheb na, txoj kev tsheb uas thaj ham nrau na yom, kev tsheb thaj ham. Tab sis txhub tag puas tag lawm, paub vaj tsheb cav thiab daag laib ib yam peb txoj pais saib nyuj saib twm pem Phoo Koob na. Ho tsheb loj ces tuaj tsis laib lawm na. Sab no yog Phoo Xab Vam, Phoo Xab Vam nyob puag tim no. Pom lub pas ntses pas dej puag tim Qhaab Qhaim. Ces peb khawb hauv no na, tsev ces pawg lug. Yuav pais tsev thiab, pais tsev mas zoo siab hlo. Niag yawm yij wb pais tsis muaj lawm yom. Tsis muaj maj mam deeg. Ib lub tsheb plab muag muag pais haib pom Moob Koob Xuj. Khawb ti nkaus puag pem tej ncov roob no. Ntxeev sab nraud los lawv khawb ntau tas zog. Puag tim tej hauv roob no los lawv khawb tas. Ib pliag neb lawv qab los. Peb tuaj, peb tuaj sab tim no tuaj. Peb tuaj sab tim no tuaj, tab sis sab tim no kev phem phem. Peb pais tsheb cav tsheb mos taus no, pais tsheb mos taus no pais, kev phem tas siab li. Loj los tawv tawv li ntawd thiaj li loj. Tsam no ces los txog vaj txog tsev lawm. Txog tsev Laj Khaib xwb na. Tus niam tsev nkawd tuaj nyob nram Laj Khaib no. Niam tsev qhov tuaj tag kis no. Koj tuaj nag hmo los? Kuv yuav los ces dhia tuaj tos kuv, puas nco kuv thiab na? Los tom no thiaj hais lus hnov. Sawv koj me hais, koj me neb puas nco kuv na? Xeem puas laib ntawd mas? Xeem laib. Nab qhab nws npam tsi na? Npam ib. Npam ib los? Npam 10. Koj puas nco koj me na? Koj puas nco kuv? Tsis nco. Koj me nco koj dua los koj me nco kuv dua na? Twb tsis nco kuv kiag. Txhawj txhawj tsis nco. Dag ntawd. Tej no mus ces yuav ib co tshuaj nyob las, pes vav. Khawb ces pais tob tob ces tua tua nplaum, tsw tsw paj nplaum ces mob mob lawm. Yuav cov ntawd coj mus noj. Kuv noj ib xuv no ces zoo lawm, tab tag tib xuv xwb. Pw ib teg mas sab dhau. Pom tau txog hnub no dab tsi na? Phaj hav, phaj hav ces tab tom tau ib as thiv. Kuv tuaj kiag hnub phaj hav. Xya hnub, 7 hnub thiab 6 hmo 7 hnub yom. Ces tos kuv puag nram Laj Khaib no ces peb mam li pais tsev. Sab ib teg sab, sab sab li. Peb cov txaj chaw ces zoo no. Peb niam ntxhais, peb txiv ntxhais. Tus no tus ntxhais hlob, tus no tus tub ntxawm. Cov no kuv npau suav tias lawv yug lawv peb tug me nyuam, lawv muab ib tug rau kuv no ne, yog kuv tseem ua me nyuam thiab ne. Koj ua ib tug thiab? Ces lawv ua muab nej nyuam tub rau kuv. Ib pliag kuv muab nqa coj mus pauv lawv ib tug me nyuam ntxhais, kuv tias, kuv twb muaj plaub tug tub, kuv tsis ua tub, muab coj tuaj pauv tus me nyuam ntxhais. Tseem pauv lawv niag me nyuam ntxhais daj ntseg los nrog rau kuv. Tom kuv daj ntseg ob hnub no kuv mob, kuv daj ntseg lawm. Tsis zoo paub. Tsis muab tsis noj kuv yuag siav ne. Peb ces tsis muab tsis noj ces noj zaub, zaub tag ces yoo noj mov dej thiab noj qhov kua txob thaum kuv ntim mus tas no, tsis pub noj ntau li thiab kua txob. Noj me. Tsam tag tsis laib noj ntev. Tub ntxawg, koj puas muaj dab tsi hais na? Muaj. Hais dab tsi? Koj puas muaj dab tsi hais rau cov phooj ywg? Tsis muaj. Muaj mas. Koj puas muaj dab tsi hais rau cov phooj ywg na? Muaj. Muaj, koj yuav hais dab tsi rau lawv? Koj yuav hais dab tsi rau lawv os? Hais na. Hais tias nyob zoo os, kuv xeem ntawv tas os. Hais meej meej. Koj noj dab tsi na, hais tsis meej na? Ob noom, noj ob noom los hniav ne. Noj ob noom los hniav ne. Hais meej ho, ib yam li Ab Xeeb ho. Nyob zoo xwb ho. Nej nti nti. Koj nrog Aib Dos nyob nram no los koj pais tsev os? Nyob nram no mas. Koj mus koj txob txob, peb tsis tau zoo mus ua liaj ua teb ne, ces nyob xwb yom. Aib Dos nyob nram no thiaj tsis txob txob peb na yom. Tsis kam nyob. Mas nyob no ces nrog Ab Yaj los ua si tiag. Koj twb mus loj leeb tim no ne. Mus deb los qab kev los. Tsam Nplog koj cab los. Koj ne, koj yuav muaj dab tsi hais? Neb niam tub yeej tsis muaj dab tsi li. Peb ntu no ces tus txiv tsev nws nqa lub niag koob no pais puag tom qhov av ces tsis pom peb li. Peb nyob es peb ua liaj, ua ntswg liag thiab peb tab tom yuav cog liaj, tsis ntev no ces cog liaj, tab tom kho ntswg liaj. Yub kab ces ntev li ib dos. Twb ntev ib dos. Ntev ib dos ces ntev ib noog ntau. Nej saib ib dos ib noog no ces ib noog ib dos no ces muab rho laib ces ntev heev. Tsis tiaj laib hlis no pob. Peb cov tsis tau laib, cov tau 17 hnub no. Txawm lawv li ces twb yuav laib hlis no. Los nyob no mas los txog poj niam me nyuam ces tsis xav pais li. Nyob tod muaj ib qho nyiaj pov tod thiab ces tsis mus los yuav tag nyiaj dawb rau lawv thiab. Yuav mus los los txog poj niam me nyuam tsis xav mus li thiab. Xyov li lauj, lub neej no txom nyem dhau. Tsis laib nyob ua ke li os. Nyob ua ke los tsam niaj hnub sib tua thiab ne. Niam tuaj twb nyob ua ke ntev ntev tsis tua. Nyob ua ke ntev ntev tsis tua. Tsam nej mus nej muaj cov hluas nkauj tuaj muag khoom tsam nej mus tiv hluas nkauj. Tom tas kuv twb yuav laib ob poom rau wb haus ne, txoj poom wb haus ne. Yuav kiag ntawm hluas nkauj no. Yuav hluas nkauj. Os, yuav pem kim kim os. Ib taub 20 phav. Cov taub, taub Kuv txhob muaj siab ua. Hluas nkauj thiab yuav poj nrauj poj ntsuam tuaj muag khoom tas li. Coob coob tuaj. Koj pheej noj dab tsi na? Ntshai tsam fam siab tsis los. Noj dab tsi? Tab sis muab qhov peb noj thiab. Muab qhov peb noj thiab me. So ib pliag yuav pais pem zos pais pem tsev. Nej tsis hlub peb li yog? Muab rau kuv coj rau tshuaj phom. Rau suab. Rau suab phom. Rau suab phom tau no. So ib teg tso peb yuav pais pem zos lauj. Tsw qhob noom tiag. Peb thaij peb pw, peb hnub tsis tau pw ua ke. Xav pw tab sis tshuav yawg no thiab, tshuav yawg me me no thiab. Tsis pw. Tshuav me me no. Peb pw no ne. Pw no pw nruab hnub, tsaus ntuj. Tsaus ntuj pw cas lawm. Muaj yawg me me no ne. Muaj koj peb tsis zoo pw li yom. Zoo a. Zoo kawg, twb pw no. Zoo. Twb pw no. Yawg me hnub nyoog 6 xyoo yom. 6 xyoo. 6 xyoo ces pw ces paub paub. Tag peb twb pw no ib chim tsaus ntuj yuav pw ib cas ntxiv thiab. Tub Ntxawg, los tsuam kuv qhov no. Los tsuam kuv qhov no. Los tsuam kiag. Pw qhov no. Muab koj taub hau pw qhov no kom pom peb tag nrho. Pw qhov no. Thiaj pom peb tag nrho no. Kuv thaij kuv duab no, peb txiv tub. Pw zoo kuv thaij duab. Pw kiag. Kuv thaij duab no. Ib, ob, peb. Txhob rau ncauj. No tias. Lawm, yog no ces tab tom luaj yom, kuv yuav ib thaum ib koj muaj yog no plab yom. Muaj rau ib muaj 6 xyoo ho muaj koj. Hlob yog no twb muaj 6 xyoo ces wb mam li ua yog no, ua yog no tag nrho ces tsis ua li, cia li muab sam li, xyov muab koj sam muab kuv sam li. Sam koj, sam koj sam kuv a. Sam ob leeg. Sam ib leeg los sam ob leeg na? Ob leeg. Xav pw li. Pw pliag zog peb pem tsev rau tub ntxawg yom. Pw peb pem pem tus aib yom.